Ko te kaiārahi i te Rōpū Torangapū Māori, Minita i ngā Take Māori hoki a Pita Sharples tētahi o ngā ringa hohou i te rongo i te rā nei, kia pai ai te whakaekenga a te Pirimia ki runga i te marae o Te Tī. Nā, kei reira tonu ia i tēnei wā, kei te marae o Te Tī, nō reira tēnā koe e Pita. Ā, kia ora, tēnā tātou. He aha tātou e whakaae tonu nei kia riro mā te hunga haehae kupenga te mana o te rā o Waitangi e turaki? Anō, anō, anō tēnā pātai. He aha tātou, he aha tātou e whakaae tonu nei, te hunga whakararuraru, te hunga haehae kupenga nei, he aha tātou e whakaae tonu nei kia riro mā rātou te mana o te rā o Waitangi e turaki? Ā, mā tā iwi te kī. Kei, kei te marae nei te mana i runga ake i tō o rātou tikanga i konei. Engari, ā, i roto i tā rātou, ā, constitution, ā, he marae mō te iwi whānui o Aotearoa. Me, ki tōku whakaaro, whakahokia pea te marae ki a rātou, ki te iwi o konei. Mā rātou e whakahaere. He aha tō wawata mō te rā o Waitangi, e Pita, i roto i ngā rangi e tū mai nei? He aha tō wawata mō te rā o Waitangi? Kia noho pēhea tēnei rā? Ā, hoki mai au ia, ia Waitangi rā, ā, ki te pōhiri, ki te tautoko te āhuatanga o tō tātou Tīti o Waitangi. Nā reira, ko taku pirangi kia tau pai te rangimārie i runga i te marae nei, e pai ana ngā kōrero i runga i te marae. Ā, ko te tautohetohe ko tērā i waho anake. Engari, kei roto i te whare, pai ngā kōrero, kia whakakotahi ai tātou, kia mahi tahi ai tātou. E te Minita, e te Rangatira, me kōrero tāua mō tā mātou Digipoll, te Digipoll a Te Karere, 73%, 73% o ngā kaipōti Māori kāre i te whakaae ki te huarahi e takahia nei e tēnei kāwanatanga i tēnei wā. Ehara pea tērā i te, i te kōrero pai mōu, tētahi o ngā tino kaitautoko i te kāwanatanga, nē rā? Āe. Ā, e tika ana pea, koinā ā rātou whakaaro, nā te mea he, he kāwanatanga nahinara, engari, ā, ā, he tautoko ana rātou kia noho tahi te Pāti Māori, ā, me rātou, ki tāku mōhio. Kei te tika tēnā, kāore rānei? Ua kei te rangirua ngā whakaaro i runga anō i tā mātou i rangahau ai. Te nuinga e mea ana kāre tēnei kāwanatanga i te hāpai i ngā kaupapa Māori, engari kei roto koutou i te kāwanatanga i tēnei wā, nō reira ehara pea i te kōrero pai mō koutou. Ā, kei te, kei te tika tēnā kōrero, ā, mō, mō rātou, engari i te wā i tae mai mātou ki te kāwanatanga, i roto i te kāwanatanga, ā, kua, kua haere pai ai rātou i ngā, ā rātou whakaaro Māori, nā te mea i wā i tae mai mai mātou, ā, kei te pirangi rātou ki te aukati ngā turu Māori. Engari nā te noho tahi a mātou i reira tonu, kua pupuri tonu ngā, ngā Māori seats. Mm. Ko tētahi atu āhuatanga o te rangahau Digipoll nei e te Minita, kāre te hunga pōti ki a koutou o te Rōpū Torangapū Māori i te paku mōhio Ko wai te tangata tika hei piki tūranga mō Tariana Tūria? Kāre hoki he paku tautoko i i a rātou ki a Rāhui Kātene, nō reira, he raruraru anō tērā mō koutou o te Rōpū Tōrangapū Māori, nē rā? Ā, kāore, he maha ngā wāhine, ngā wāhine kōtiro e, e ātaahua i a rātou mahi mō tō tātou pāti. Ā, Pēnei i a wai? Ā te wā ka whiriwhiri mā wai atu. Pēnei i a wai? Ā, ehara māku te whakahuatia ngā ingoa, engari i reira rātou e mahi ana i roto i ngā rohe, i ngā rohe. Nō reira, mea ana koe tokomaha ngā wāhine hei whiriwhiri mā koutou mō te tūranga o Tariana? Ā, mēnā ka, ka noho ki raro ia, tū ki raro, ā, ka kimi mātou ētahi o ēnei wāhine, i reira rātou. Kia ora rawa atu koe e te Minita, ngā mihi nui ki a koe mō tō whakawātea mai i a koe ki te karere. Ā, kia ora, kia ora, kia ora rawa atu. Kia ora, tēnā koe.